Oh my God! Where is this vulcanizer? No food for lazy man o. You know say na wetin dem dey talk. And this one now na real matters because I just dey reason something. This one wey this vulcanizer no dey, na for me to just kukuma sharply run this work for this man, collect the bar. Sharp sharp, on code. This man na big man na. Go pay well. Yes o, Baba. Well think. That's why people wey dey think no fit think like you. Make dem comot. They cannot think. Hello, well done, sir. Well done, sir. Where have you been now? Eh? No vex, sir. No vex, sir. Sir, I'm so sorry, sir. My bad. Oga, which of them wan pump? This one, this one, this particular one. See, senior man, make I tell you. Like this, any gauge wey you want, we go give you. Na we, you no know us o, na we pump the earth wey make Venus and Mars come dey beef the earth. Na people dey chop beef for top earth. Oga, you no fit understand. Na we dey run am. Please, should I pump it? Isn't that what I'm waiting for? Please, sir, should I pump it to 2,000 or 4,000? I don't understand. Just do what you're supposed to do. Omo, I go pump this tire strong. Pump am very strong. So that this man go dash me better money. Cause the way I dey see this man so, this man go can hold dollars for am. Make I pump this thing very well. Make I impress am. A few moments later. Jesus! Chairman, na small you see so, we just dey start o. Normally, go ask other tire companies. We pump their tire sotey dem tire for us. Chairman, na we. Our machine no be Nigeria we buy am. See Oga go dey underrate us. We just dey start. Really? Ah, Oga, the way you see me, I fit just get small body, I fit just get small face. See, Oga, I don tey. Chairman, na from 2 years I start to dey learn this work. Okay, can you guys come with me so that you can go to my house and get other cars and pump them? Wow. Hi. Omo. Smart move. Hi, I don hammer. Jesus, I disembark myself from this one before you go use me do backup meet. Oga? Oga? Why you dey do? Na so him dey do if he wan pump person o. Hey! Oga, abeg na. I no be tire. You no be vulcanizer. Help me. Help me. You don laugh finish, you just wan dey run go. No now, press that red button to subscribe. Yes, yes, that red button, press am to subscribe. Now, yeah, press that bell. That school bell, press am, press am to dey get our notification so that you go dey among the first person to dey see our skits. Ehen, ehen, now if you dey go, thank you, thank you. Aloya.